Dakwah TV, media dakwah menuju jannah. فما لهم لا يؤمنون. Maka adapun mereka lueq saq ndeq sadu. Ndeq sadu tentang kehidupan akhirat. Ndeq sadu tentang dahsyatnya nanti di padang mahsyar. Ndeq sadu bagaimana dahsyatnya neraka jahanam. Ndeq sadu bagaimana siksa kubur. Ndeq sadu tentang nikmat kubur. Ndeq sadu tentang surga. Nikmat-nikmat surga. Karena kemben Bapak Ibu rahimakumullah, kereng girang dan sampean di majelis-majelis salai. Kemben dengan ampun masih ndeq mele sembahyang. Kemben dengan ampun masih selingkuh hampura. Kemben ampun dengan masih maling megang karena iman di hatinya tidak ada, kosong. Sedang dicabut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemben ampun jemaah bini masih demen lawan selakian. Araq masih demen lawan selakian lagi. Kemben dengan ampun kanak masih ndeqman bakti jauh dengan toaq. Kemben senine niki masih lawan selakian. Kemben ndeqman teboyaq malam Jumat lueqan ngetik misal. Karena kosong iman dengan ampun. Ngetik niki jarang doang ngetik. Kah kita ngetik. Masih kosong. Sedang dicabut imannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena lamun wah tepeluang iman niki, maka akan terjadi penyesalan-penyesalan, sehingga itulah yang disebut dengan orang bertaubat. Laguq Bapak Ibu rahimakumullah, kereng girang niki sampean ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sugul oleq gedeng dengan membawa dua kitab. Napi ngandikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wahai sahabatku, wahai sahabat-sahabatku, tahukah kalian apa isi di dua kitab ini yang ada di tangan kananku dan apa yang ada di tangan kiriku?" Para sahabat menjawab, "Hanya Allah dan Rasulnya yang tahu." Sami hadirin Bapak Ibu rahimakumullah. Wahai sahabatku, saq araq leq ime kanan kene kitab diisin adalah dengan-dengan saq wah pasti tame surga. Adapun saq araq tulisan leq araq leq kitab kiri, leq ime kiri samuk tegenan ni adalah dengan-dengan saq wah pasti tame neraka. Maka siapa yang paling bergetar hatinya, siapa yang paling takut di antara para sahabat adalah Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Apa kata beliau? "Ya Rasulullah, tolong bukakan, bukaan ya Rasulullah. Mungkin saja aku terdapat ada di sana. Aku jaga araq leq tu aran ke jaga." Apa jawab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? "Inilah rahasianya Allah Subhanahu wa Ta'ala." Sangkaq Bapak Ibu rahimakumullah, dengan apa yang dialami oleh baginda, oleh Abu Bakar As-Siddiq, adeq saq ie care ndang usah. Ite atau aku jaga, saq ie jari isin neraka, aku jaga. Nendeq badeq diriq juluq ite jari isin surga. Bal lupaq dah bareh. Adeq saq tiang terus berpikir, "Aku jaga, jari isin neraka, aku jaga." Nah, lamun wah maraq niki dan berpikir, lamun wah maraq niki dan takut, maka besar harapan tiang pelungguh sami untuk terus istiqomah ya gawe laksana ruen perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون. Laguq timaq tebacang Al-Quran, timaq tebaraq tentang Al-Quran, bagaimana dahsyatnya merasa berhari kiamat. Lueq masih dengan saq ndeq sadu. Lueq ndeq sadu. Karena kemben Bapak Ibu rahimakumullah di hari kiamat niki. Subhanallah, subhanallah. Tegambarang siq Allah Ta'ala. Berembe entan tegambarang Bapak Ibu. Niki wah kereng tedengah, wah kereng laguq sempalah niki akan menjadi asbab hidayah. Ya sikit kuat keimanan tiang pelungguh sami. Napi firman Allah Subhanahu wa Ta'ala Bapak Ibu. إذا الشمس كورت. Apabila nuah dengan ndeq tao serioq sereminang jelo. Wah jari tipah, wah setruk, wah riket pageran lantaran sedang menjadi sakratul maut. وإذا النجوم انكدرت. Apabila manusia wah engkan tao sereminang bintang. Niki adalah bahasa sindiran, Bapak Ibu. Dalam tafsirnya ulama katakan bahwa bintang niki adalah merupakan kemewahan, gambaran dari kemewahan, keindahan dunia. Lamun wah dengan wah jari tipah, lamun dengan wah sakaratul maut, timaq lueq harte bende, timaq lueq kepeng, timaq kandoq sate leq julun wah engkan tao nikmati. Nah, niki Bapak Ibu rahimakumullah. Yen tebaraq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kembeq niki ampun tebaraq maraq niki Bapak Ibu, adeq saq tiang pelungguh sami, kedung te masih sehat, kedung te masih seger, kedung te masih araq kesempatan. Ape saq ruen tao yaq tegaweq barang saq bagus, engkah ndeq periduq-riduq. Wa idzal jibalu suyyirat. Firman Allah. Lamun wah gunung-gunung tehancurang, niki adalah bahasa sindiran bagi dengan, bagi tiang pelungguh sami saq kenyeke jalani irup. Artin Bapak Ibu rahimakumullah, lamun wah kekuatan saq araq leq diri, sehat tiang pelungguh sami tebait siq Allah Taala. Kekuatan saq mule, waduh, taq monggo sekintal wah kah tao. Maraq saq baruq wah jari tipah. Lamun wah tebait siq Allah Taala, ape tao teq gaweq? Yen teperinget siq Allah Taala. Kemudian, wa idzal isyaru uttilat. Lamun wah onte-onte, niki adalah sebuah gambaran, sebuah sindiran. Kendaraan-kendaraan mewah, mobil mewah, sepeda motor Ninja jagaran teh. Wah engkah tao kadu, wah engkah tao manfaatang. Sangkaq lamun tiang pelungguh sami kenyeke bedoe tican karunie, mobil mewah, sepeda motor araq, ape saq isiq tao lampaqne araq doang, engkah ndeq kadu juk barang-barang saq bagus. Pergi mengaji, boyaq majelis taklim, terus bersilaturahim. Niki jemaah ndeq naraq wah pengitan juk to majelis tiang. To kokoh tao. Karena napi ngandikan Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nggih, dengan-dengan saq tetu sadu juk Allah Taala. Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir. Dengan-dengan saq sadu juk Allah Taala, sadu dan jelo kiamat, falyasil rahimah. Maka sambunglah silaturahim. Lamun wah engkah tao kadu, Bapak. Lamun wah engkah tao kadu, Ibu. Ruen kendaraan kemewahan saq tican siq Allah Taala semase irup leq bawon dunie. Apa hendak dikata? Kadi, kadi, kadi. Ndeq naraq artin kadi, tiang pelungguh sami sedang menjalani sakaratul maut. Ape unin dengan saq sehat? La ilaha illallah. Ditalkin. Tetalkin. Wah, kereta wah riket. Semenu-semenu ite tamang yai dan bau tame. Terus dengan saq sehat, Allah, Allah, unin tepesik. Mau ape tao megawe? Wa idzal isyaru uttilat. Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala melanjutkan peringatannya, nggih, "Wa idzal wuhusyu husyirat." Lamun neq tame dalam kubur, ape artine betul? Ulah, tengeru, ulet, sedang menunggu tiang pelungguh sami bagi dengan-dengan saq durhaka kepada Allah Subhanahu. Sami hadirin Bapak Ibu rahimakumullah. Sungguh celaka bagi orang-orang yang durhaka, firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wailul likulli affakin atsim. Celaka, sengsara dengan-dengan saq durhaka irup leq bawon dunie niki. Nasihat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian Bapak Ibu rahimakumullah, Allah Subhanahu wa Ta'ala peringat tiang pelungguh sami malik. Wa idzal biharu sujjirat. Dengan-dengan saq jage sekarat akan terjadi kepanasan, dadanya panas, haus yang luar biasa. Dengan-dengan saq jari sakaratul maut. Sangkaq napi ngandikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wahai Fatimah anakku, mendekatlah, mendekat, rapetan, rapetan." Tepesik Siti Fatimah, "Wahai anakku Fatimah, Sepeninggalku nanti di atas dunia ini, tolong ceritakan, sampaikan kepada umat-umat yang lain. Baraq, dan ndeq naraq sakit saq lebih sakit, melainkan sakitnya sakratul maut. Sangkaq Bapak Ibu rahimakumullah, lamun mele selamet oleh sakitnya sakratul maut, amalkan kalimat la ilaha illallah terus. Karena di kitab Lubabul Hadis niki kita udah jelasang, Bapak Ibu rahimakumullah, sai-sai saq amalan kalimat la ilaha illallah, mengawali bicaranya dengan la ilaha illallah, mengakhiri kalimatnya dengan la ilaha illallah, timaq jaq berumur 1000 taun, timaq jaq salaq, timaq jaq gawe salaq 1000 macam kesalahan, Allah akan tutup kesalahannya dengan saq gen girang amalan kalimat la ilaha illallah. Sami hadirin Bapak Ibu rahimakumullah. Allah Subhanahu wa taala firmankan di surah saq lain, "Inna zanna an lan yahur." Lueq dengan saq ndeq sadu. Lueq dengan saq ndeq sadu dan yaq irup lemaq kembaliang kepada Allah, yaq betanggung jawab ruen napi saq ruen pegawe leq baun dunie. Allah Subhanahu wa taala melanjutkan nasihatnya, "Wa idzan nufusu zuwijat." Dengan-dengan saq wah terembot nyawe, dengan-dengan saq wah terurut nyawe. Nanti Bapak Ibu rahimakumullah, begitu tiang pelungguh sami masuk ke dalam kubur, maka ruh tiang pelungguh sami, nyawe tiang pelungguh sami akan dikembalikan ke jasad tiang pelungguh sami. Tuh, dah ketuan si malaikat, "Man rabbuka? Wa man nabiyuka? Wa ma dinuka? Wa ma imamuka? Wa ma qiblatuka? Wa man ikhwanuka?" Sami hadirin Bapak Ibu rahimakumullah. Sangkaq nasihat Allah Subhanahu wa taala niki, lamun ndeq araq iman, lamun ndeq sadu, lamun ndeq bergetar atene, maka hampa firman-firman Allah Subhanahu wa taala saq tebace siq para alim ulama. Sangkaq Bapak Ibu rahimakumullah, lanjutan ayat niki, sai-sai gawe perkara niki, maka akan celaka nanti mulai dari kubur sampai akhiratnya Allah Subhanahu wa taala. Napi niki? "Wa idzal mau'udatu su'ilat." Dengan-dengan saq girang aborsi. Dengan-dengan saq girang mate anak. Gara-gara, mohon maaf, terjadi hubungan di luar nikah, dia bunuh anaknya. Onyaq-onyaq. "Bi ayyi dzambin qutilat?" Apa dasar ampoq mate? Tidak boleh. Haram hukumnya tiang pelungguh sami membunuh anak. Ada sebagian ulama mengatakan, kanggo ne aborsi, kanggo pelungguh sami membunuh anak, tapi sebelum usia 40 hari. Kepada siapa? Dengan-dengan nine saq apabila mengandung, setelah dicek dokter, menurut dokter, lamun yaq terjadi, lamun yaq terus betian niki, yaq bahaya jok inaq, baruq kanggo. Lamun yaq jadi mudarat, baruq kanggo. Laguq bagi orang yang berhubungan di luar nikah, haram hukumnya ndeq kanggo harun tadi angirup. Sebagai saksi kesalahannya besok di akhiratnya Allah Subhanahu, sekene mate, sekene mau dosa. "Wa idzal mau'udatu su'ilat." Dengan-dengan saq girang mate anak. "Bi ayyi dzambin qutilat?" Apa dosa salah? Seperti itu pertanyaan Allah Subhanahu wa taala di atas dunia sampai dalam kubur, sampai di akhiratnya Allah Subhanahu wa taala. Sami hadirin Bapak Ibu rahimakumullah. Mudah-mudahan dengan nasihat Al-Quran, nasihat Allah Subhanahu wa taala niki, adeq saq seki kuat kenceng keimanan tiang pelungguh sami. Sami hadirin Bapak Ibu rahimakumullah, anu belo gati waktu niki ruan. Laguq apa ndaq ruan niki deh. Allah Subhanahu wa taala niki nggih. Adeq saq tiang pelungguh sami ndeq abot, Ndeq ipuh, ndeq susah gawe perintah-perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkin cerita dediki, sampun tiang tulis ki, apa faktor penyebab dengan ampun abot gawe perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq pertama adalah tarkus sholati. Dengan senun girang tinggalang sembahyang. Bagi dengan saq girang tinggalang sembahyang, maka hatinya akan mati. Akan mati hatinya. Dengan saq girang tinggalang sembahyang. Man taraka sholati amdan faqad kafara jihar. Dengan saq sengaja, dengan saq mula abot ipuh susah ndeq perane wajib sembahyang niki, maka faqad kafara jihar. Wah, kerang dah dengan niki, Bapak Ibu. Orang ini dikatakan kafir yang nyata. Bagi dengan saq sengaja, ndeq paran wajib, ndeq paran penting, mun paran pesuruq-pesuruq papuq baloq, misal. Maka onyaq-onyaq. Dengan saq girang tinggalang sembahyang, sengaja tinggalang sembahyang, ate niki akan menjadi buntu. Sami hadirin Bapak Ibu rahimakumullah. Saq kedua, penyebab ate angen dan pelungguh sami ipuh susah gawe perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah az-zambul farhi. Dengan senut adalah timaq gawe dosa demen doang. Ndeq nuah bae susah. Ndeq naraq bae ruen ipuh. Ndeq naraq bae ruen abot. Maraq dosa baru. Timaq lawan semamen masih selo doang. Sempataq ge selakian. Ampure jemaah bini. Ngandika Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, andene araq, andene kanggo taoq tiaq sujud selain kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, wah taq suruq dengan diri sujud ojok semame. Saking keharusan, kewajiban perempuan berbakti kepada suaminya. Mun niki laguq mun suruq, berengah. Entan saq umbaq, bija ente. Mun ndeq bekelambi malik. Anjan nu kanggo doang. Laguq ruen potongan niki sande iye te. Ndeq cocok lalu. Anu, wala laguq anu demen. Oh, silaq daweg te. Lamun kanggo jemu, anu, ndeq dose ape niki te. Laguq ape poroq jari dengan nine te. Oh, meriap kenaq masih nggih. Bau doang. Lueq gawe. Demen ngulik-ngulik mun taq iye laluq namparan diri. Ampure sami jemaah. Lamun jemaah bini niki gampang surge ni. Sangat gampang. Araq due megawe surge, wah. Araq pire? Amalan saq due niki. Saq pertame, taat kepada Allah dan Rasulnya. Saq kedue, mohon maaf, lamun araq selakian ojok Malaysia, lamun araq selakian lalo begawean, nendeq girang sugun bale. Mun nendeq yang buat bekincu lau. Araq anget, oh, mule ngaji jaq mule, nggih. Harus niki berpakaian saq bagus, beradab. Bagi dengan-dengan saq nyerujut ate angen, ojok saq lainan maksud niki. Nenden saq terjadi maraq kisah di zaman Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, araq seorang sahabiah niki nggih. Nine leq zaman Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nine niki ndeq wah girang sugun. Ndeq wah girang sugun. Make-make mun tepidang isiq sopoq dengan mame kocet, dendeq percet. Bireng lutung, keriting malik jeweh. Subhanallah. Laguq ndeq nuah engen dengan mame lain, ndeq mendaq nak merariq mu, aoq terus. Aoq terus. Akhir Bapak Ibu rahimakumullah, tetenaq sugun-sugun siq selakian niki. Ini sesuai riwayat. Seninan, subhanallah, dikisahkan dalam kitab niki, Bapak Ibu rahimakumullah. Andine inem aiq pedas, aiq ngeleng leq belong. No, si inges. Lamun peling-peling niki jaq ndeq penggitan duluan. Demen wah tejauq, lampaq, santil, ndeq bine maraq jemaah tiang pelungguh sami bian-bian. Entu bengaq nine niki. Nu ternyate araq saq gagahan oleq semame. Wah, idiq nyalaq ni, uni senine. Ndeq cocok ni. Baru seminggu hantang ndeq cocok. Wah, ternyate lueq mame lainan. Maka apa yang terjadi, menghadap kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, milik beseang." Uni nine niki. Jauq berembe tadah. Wi aku kawin, nani kemene beseang. Ndeq kanggo potongan semame, kena lengeq lalo. Uni. Allahu Akbar. Muq berembe tadah ni, nggih, milik beseang. Muq masih mas kawin saq tebeng wi, masih ndeq milik kadu. Muq sanggup kembalian malik. Sanggup kembalian. Aniki akhirnya dikembalikan mas kawinnya, maka cerailah dia, yang disebut dengan talak khulu. Talak tebus, Bapak Ibu rahimahullah. Laguq neneq ie ntan pesilaq, kegagah-gagah selakian, saq bodo selakian saq ngaji mangkin. Wah, watoaq ni jauh lemes ni jende die. Ha, salaq niki jage. Sai sin lemes. Ha. Sami hadirin Bapak Ibu rahimakumullah. Aniki. Gratis, bahasa apa, nane gratis niki. Due perkare jemaah bini, lamun tegawe due perkare niki maka surga. Karena kemben Bapak Ibu rahimakumullah, lamun pelungguh sami jemaah laki pacu, milu tame surga niki ketimbang kurang-kurang pacu. Laguq lamun jemaah bini istri tiang pelungguh sami pacu, tiang pelungguh sami ndeq pacu, ndeq bau tiang pelungguh sami tantu. Jemaah laki semame ndeq bau tantu siq sebini. Aniki laguq ampure sami jemaah. Laguq niki jaq lueq jemaah laki deh. Kelueq majelis taklim saq wah tiang laiq niki nggak ada lueq jemaah laki niki doang. Hebat leq niki jage. Lamun leq jemaah, lamun majelis-majelis taklim saq lain jaq empat mame deh. Ngombe lain deh. Jauq banding niki. Amun ketinjot tiang baru. Maka jemaah laki hebat leq niki. Inilah laki-laki yang bertanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Aniki. Karena kemben Bapak Ibu rahimakumullah, istri, anak adalah titipan Allah Subhanahu wa Taala. Tiang pelungguh sami jemaah laki saq wajib ajah. Laguq niki lueqan dan jemaah bini doang ngaji. Mude men temaraq isiq sebinian bare demen uleq ngaji, araq kena bete ne uni. Muaku ajah uni malik. Ah, susah. Bapak Ibu rahimakumullah, nggih. Jadi alhamdulillah majelis taklim tiang pelungguh sami saq leq niki luar biasa. Enggak wah majelis taklim saq paling hebat leq niki. Mun saq lain-lain aja empat tolang, lime tolang, jemaah bini kanyan. Sami hadirin Bapak Ibu rahimakumullah. Dengan niki yang pun keras atin, yang pun mati atin, lantaran lamun gawe dose niki biase-biase doang idap. Nggih. Saq ketelu, yang pun faktor penyebab mati ati niki Bapak Ibu rahimakumullah, lantaran karhul Qur'ani. Dengan seno ipuh susah meriq baca Al-Qur'an. Demen speaker tadarus jelo apa malam kemalam demen bulan Ramadan niki entah sakit kentoq. Tidak ngadang speaker. Ada ki. Onyaq-onyaq karhul Qur'an. Dengan seno ipuh abot meriq dengah Al-Qur'an, kali niaq bace malik. Niki salah satu faktor penyebab ati niki jari mati, Bapak Ibu. Kemudian, saq keempat niki, dasar ati niki jari mati, tertutup hatinya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah Hubbul ma'asi. Demen maksiat. Demen maksiat. Mbe contoh maksiat, Bapak Ibu? Maksiat niki adalah demen tinggalang sembahyang, termasuk maksiat. Demen masih gelem girang, maraq saq baruq lawan semame, maksiat. Ndeq demen meriq dengan ojok dengan saq bermajelis taklim, adalah maksiat. Berjudi, maksiat. Mabuk, maksiat. Lamun demen doang gaweq maraq niki ndeq naraq beruan, yaq merase bersalah, maka hati ini menjadi mati. Sami hadirin Bapak Ibu rahimakumullah. Mudah-mudahan tiang sami dijauhkan dari saq maraq saq baruq. Kemudian ghadabul ulama. Ndeq demen ojok ulama. Allah Subhanahu wa Ta'ala firmankan, "Wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Dengan-dengan saq ipuh, dengan-dengan saq abot, susah dengah nasehat oleh para alim ulama, "Wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma." Lemaq leq jelo kiamat, ente bangkitang jari dengan saq bute. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, lamun dengan genem girang baca Al-Quran niki terus menerus, tutuq 30 juz ulang malik, tutuq 30 juz ulang malik, maka lamun mati niki lemaq begitu dibangkitkan akan bersama dua malaikat. Dengan saq kurang taun baca Al-Quran niki, lueqan tao salaq sebut sin ndeq tao, sebut sot pade sedengkan ce suin, misal suin pun pade. Laguq tetep berajah terus. Nah niki, timaq jaq salaq-salaq entan baca Al-Quran, maka akan dibangkitkan bersama dua napi? Dua pahalanya. Allah yang merahasiakan ape ruen bentuk yakni kance lemaq. Dengan-dengan saq, nggih, genem girang baca Al-Quran. Lamun meriq dengan baca Al-Quran, jaq ate niki yaq mati. Lamun ndeq demen para alim ulama, ate yaq mati. Maraq saq baruq, "Wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma." Lemaq yaq tebangkitang dengan senun dalam keadaan buta. Sami hadirin Bapak Ibu rahimakumullah, lueq tiang pelungguh sami leq di padang mahsyar, araq saq kecolaq siq useng, araq saq sampe mate naen, araq sampe jengku, araq sampe keng, araq sampe belok, bahkan araq saq kecolaq siq useng masing-masing. Lantaran napi Bapak Ibu rahimakumullah? Tergantung amal tiang pelungguh sami saq bilang jelo leq baun dunie, baun dunie. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Selanjutnya niki adalah qalbul hajar. Dengan senun adalah ndeqn puki takut lamun teceritaang siksa kubur. Ndeqn takut bagaimana dahsyatnya padang mahsyar. Ndeqn takut bagaimana sakitnya orang masuk neraka. Demen tecerita, wah, aja lalu juk tu ni. Onyaq-onyaq. Mulutmu akan bertanggung jawab. Dengan-dengan saq tecerita surga, wah, juk tu menu wah nembok. Aneh ni ya urit. Onyaq-onyaq, mulutmu akan bertanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena suara lisanmu, suara hatimu, pikirmu, amalmu, semua akan ditulis. Onyaq-onyaq, Allah Subhanahu wa Ta'ala firmankan, "Wa inna alaikum lahafizin." Weh manusia, leq samping kiri, samping kanan araq dua malaikat pada jaga, membelai teturut doang. Sangkaq kereng girang tiang sampeang niki, Bapak Ibu rahimakumullah. Lamun tetutu yakin, lamun tetutu sadu, entan araq dua malaikat kiri kanan saq terus awasi tiang pelungguh sami, ndeq naraq dengan lawan senine semame, ndeq naraq. Ndeq bani. Dengan ye durhake ojok inaq amaq ndeqn bani. Dengan saq tinggalang sembahyang ndeq bani. Dengan saq napi aran niki ya, ndeq demen ojok Al-Quran ndeq bani. Lamun ketaon berembe ruen dose tetulis siq malaikat katibin. Sunuan juaq sebalik. Lamun ketaon berembe ruen dahsyat, berembe ruen kebeleq pahale dengan bermajelis taklim, lueq dengan barong-arong boyaq majelis taklim. Berembe ruen pahale dengan saq ojok masjid berjamaah. Ane ndeq ketaon, en barong-arong ojok masjid. Ane ndeq ketaon berembe kebeleq dengan pahale dengan berinfak sodakoh. Ndeq naraq dengan besedekah siq 1.000 rupiah, ndeq naraq. Akan dia habiskan hartanya. Karena ketika dulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam uwah tican penyakit siq Allah subhanahu wa taala, pineng panas. Apa kata beliau, "Wahai Aisyah istriku, coba boyaq leq bale tie, tabungan-tabungan tie sang naraq masih harte bende. Kendeq saq araq masih harte bende, aku ndeq tebait siq Allah Subhanahu wa Taala." Laguq lamun tiang pelungguh sami ondo julu, bareh besedekah julu, ape jari anak, ape jari bayu ndeq. Lamun tiang pelungguh sami. Kan ndeq tuah pikir berembe kedahsyat, berembe ketakut, berembe kenyakit dengan yaq tehisap lemaq leq jelo kiamat, Bapak Ibu. Fa amma man utiya kitabahu biyaminih. Apabila dengan senu lemaq yaq bait kitab catatan amal niki siq ime kanan, fasaufa yuhasabu hisaban yasira. Maka dengan senu yaq modok tehisap ruen harte bende. Yaq modok tehisap ruen unin embok. Embok di kepeng, dong unin embok atau ape deh. Atau subhanallah, subhanallah, kepeng, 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 misal. Maka dicatat oleh malaikat. Dengan saq ndeq bejilbab tecatet. Dengan saq bejilbab tecatet. Dengan saq, mohon maaf, care mangkin niki lamun beselane pengitan temporong leq muri. Care mangkin. Tuhan. Sangkaq anuq begaq takut, sugun-sugun luah niki. Untuk menjaga pandangan niki ketiken araq dedare-dedare inges niki tegonceng, nungke model anu care mangkin montor. Taq antuq nggih kaos, laguq berembe dengan sepeleng. Kan ndeq tao antuq. Subhanallah. Ndeq sadu entan lemaq leq jelo kiamat akan dihisab. Wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Dengan-dengan saq tehisab, dengan-dengan saq modok hisapannya, dengan mencari keluarganya. Mbe taoq keluarge saq kance-kance girang ngaji laeq. Mbe taoq semeton jari saq girang kance bersilaturahim laeq. Yan saling boyaq. Laguq sebalik, Bapak Ibu rahimakumullah, wa amma man utiya kitabahu wara'a zahrih. Apabila dengan senun terimaq catatan amal langan muri, tungkit nuet Allah Taala, mun tungkit Allah Taala. Ya niki. Fasaufa yad'u subura. Maka dengan niki berkata, "Celake aku, wah ngangaq ruen nerake, wa yasla sa'ira." Penggitan ruen lawan nerake saq menyala-nyala, nerake jahanam. Niki, "Wa idzal jahimu su'irat." Lawan nerake jahanam tepenyalaq siq Allah Taala. Ojok dengan-dengan saq maraq baruq. Innahu zanna an lan yahur. Karena kembeq Bapak Ibu, ampun masih bepakean maraq niki lantaran ndeq sadu ndeq kembaliang siq Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan niki bau tame ojok ate de. Adeq saq siki kerisaq ruen amal tiang berusaha. Kemudian Bapak Ibu rahimakumullah, nggih, dengan-dengan saq ndeq demen jok alim ulama, ie penyebab ate angen tiang pelungguh sami mate. Araq sopoq sahabat tiang niki, teran ojok niki bima ampure tiang guru. Sahabat niki waktu saq masih SMA, Beseang inaq. Inaq teran ojok Sumbawa, semamen masih leq Lombok. Mu sekolah turut bapaq dia. Laguq siq nyakit. Nyakit gati. Mu akhir mauq angen mele lalo sambang inaq dia. Lalo sambang ojok to Bime dia. Sampai tu Bapak Ibu rahimakumullah, ape ni inaq nane menuh-menuh ben tane sekolah tati. Aku be urus. Ndeq naraq dengan urus keti. Aku be to berkhidmat, insyaallah. Yang tebeng rezeki lemaq siq Allah Subhanahu wa Taala. Mun putusang engkah sekolah. Engkah sekolah. Akhir Bapak Ibu rahimakumullah, karena kebaktiannya kepada ibunya, mun ngabdi leq sopoq tuan guru to Bime dia. Ya bahasa cerita dia. Mengabdi dia. Bertahun-tahun mengabdi. Ya tuan guru berembe tadah. Mbe tao doe dah makan sikit kejeleng doang do ni unin. Hampir-hampir ndeq mauq mangan. Senine kelapahan, anak kelapahan, inaq ape lagi? Mesaq boyaq. Laguq terus mengabdi terus kepada tuan guru niki. Mu akhir mu sepataq tuan guru niki. Ya tuan guru nu pacu ke mai. Mbe to doe nunin deh. Subhanallah. Lamun ie mele ejaq. Unin kene siq tuan guru niki. Lamun ie mele ejaq tati, antih karing sebulan. Ye basen tuan guru niki. Laguq ape sike mangan nani nunin ndeq araq. Unin sili. Au jauq ya dia sepemonjaq. Tebe sepemonjaq. Tantih-antih, be langan neq begerapak kepeng ni unin. Hah? Be neq begerapak deh. Akhir mun tebe ngamalan. Tebe ngamalan niki. Alhamdulillah, ampure dane tuan guru. Kami niki leq kemali Lingsaran niki selebung niki tu bau kokoh niki aranne ndeq araq manusie tu, jin doang. Lamun tewirid niki agak aman idap tu, ndeq araq tukang ganggu, ndeq araq. Asli jin doang tu. Sangkaq lamun wah kemasukan jin, santri-santri niki melengo kuah dia. Laguq araq dengan ajah ke dia. Lamun mele aru jelap sugun jin-jin saq tame niki lawan yang ngeraos bae unin. Ayo mut lawan yang ngeraos. Ane sugun kan sugun. Solah malik. Ane tu ini anu niki dia. Muamalah niki Bapak Ibu rahimakumullah pade deh. Desa tijar siq tuan guru saq lebih ibat. Napi amalan niki Bapak Ibu rahimakumullah, ya Kafi, ya Ghaniyu, ya Fattahu, ya Razak, terus membaca dia. Subhanallah, keajaiban Allah kuasa Bapak Ibu rahimakumullah. Mun tebeng sepeda motor ceketer niki kita. Dengan tebeng niki kita. Mu embeh ke uleq manusie dateng ke solah ruan montor ni semeton mai. Aku bait ni. Oh, ndeq tao. Uiq saq tebeng ni. Ndeq aku bebait mai. Laguq mu ape isiq montor bare? Ah, mai, mai, mai. Ni kebeng mai, siq ketukah sertifikat tanaq sin tetukah montor ceketer. Asbab daripada doa ulama itu. Nah, niki, sangkaq lamun patuh kance alim ulama harus sabar. Lah, demen sebulan, 2 bulan, ndaraq ruen hasil, mun sempat pun pilih, dan tuan guru ada nyalaq niki. Nggih, burung menggerapak rezeki niki. Akhir Bapak Ibu rahimakumullah, sertifikat tanaq isiq. Ndeqne wah kenal julu muri. Nih, muto tao boyaq ya bah tanaq ni. Alamat ni kebeng. Subhanallah. Pinggir jalan mu ajin sare doang 30 juta. Sare. Mu kelueq are tebeng, seketare tebeng. Hanya sepeda motor ceketer. Are iki. Mun jual tanaq seketare niki, mu mau beli tanaq 30 hektar dalam jangka 1 bulan. Doanya para alim ulama. Nende jauh-jauh oleh ulama. Nende beri para alim ulama. Mumangkin Bapak Ibu rahimakumullah, di tanah yang 30 hektar itu piaq sarang walet. Kedung walet niki, alhamdulillah, hasil nani ulin cerita. Sebulan 1 miliar. Sebulan. Pira 1 miliar ndeq ketaon si nakake niki. Ndeq ketaon-taon. Ane tepolo leq kursi, leq meja niki dah. Nggih. 1000 juta aran 1 miliar niki, 1000 juta. 1 bulan. Untuk menunjukkan rasa syukurnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mun biaya niki sebinian si Tuan Guru, sebini Tuan Guru sampun meninggal dunia mangkin, ya. Langsung biaya itu 5 juta bilang bulan. Oleh seninen sampai anak selapuqan. Dan guru-guru yang ngajar di pondok itu mesaq tanggung untuk honornya. Pira honor Bapak Ibu? 10 juta sebulan. Yang dan honor. Napi sebab? Karena kebaktiannya kepada, pertama, ojok inaqan, saq kedua, ojok alim ulama. Sangkaq dengan saq ghadbul ulama, maka akan dibangkitkan, wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma. Akan dibutakan nanti di padang mahsyar, di hari kiamat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qalbul hajar. Dengan saq baruq niki lamun tecerita tentang bagaimana kiamat, berembe siksa kubur, berembe dahsyatnya, napi aran niki, neraka jahanam, ndeq buki leger. Wah, jalo boye. Tecerita sorge, wah, jalo nembok. Onyaq-onyaq akan bertanggung jawab. Wa inna alaikum lahafizun. Kiraman katibin. Terus awasi tiang pelungguh sami. Laguq taoq hebat, Bapak Ibu rahimakumullah. Asar nggih. Asar nggih. Ampure tiang. Wah asar tiang. Kemudian kelebet ke doang niki tiang. Laguq wah asar nggih. Niki masih bega niki, Bapak Ibu rahimakumullah nggih. Encong-encong be niki, ada yang saq ndeq araq ketinggalan deh. Karena menuntut ilmu hukumnya wajib, solat tepat pada waktunya hukumnya sunnah. Oke, ada yang saq ketinggalan niki. Himmatul batni. Penyebab ate niki yaq jari buta adalah karena gila tentang kehidupan kemewahan dunia. Gila terhadap kemewahan dunia. Terus dikejar dunia, dunia, dunia. Lupa akan kehidupan akhirat. Kemudian berikut, Bapak Ibu rahimakumullah, adalah ananiyun, adalah masa bodoh dengan orang lain. Yang mate, yang kelapahan, yang kojoh dengan ndeq noh pikiran. Dengan mate nyelang betalet, dengan, nggih, malam pertama, kedua, ketelu, keempat, kesiwaq, nyelang milu zikir, masa bodoh. Yang penting saya kaya, onyaq-onyaq. Hatimu akan buta. Kemudian selanjutnya niki al-intiqam, pendendam. Dendam ojok batur, onyaq-onyaq kendeq. Pendendam niki adalah ndeq bagus. Selanjutnya, Bapak Ibu rahimakumullah, al-bukhlu, dengan pelit. Ndeq bau terasang aiq kanduq. Ndeq bau terasang kupi. Laguq araq di sopoq taoq niki, betenak dah ngupi makan-makan. Uning sedayaq mau ni. Oh, bahaya niki. Ndeq bau betenak nggih. Uning sedayaq. Subhanallah. Pacun dah be dateng ojok balen dah. Uning sedayaq. Gedok ni nggih. Ndeq gula macem alasan deh. Hal terakhir, Bapak Ibu rahimakumullah, asyirku. Wah, pasti syirik. Wala tusyriku bihi syai'a. Ndeq bae temuri-temuri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq bae ndeq pejulu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Maha Kuasa, makhluk tidak ada apa-apanya. Dunia ini sementara, Tapi akhirat selama-lama. Mumbe melai, sai lai endeng tolong lamun wah leq akhirat Allah Subhanahu. Begitu nyawa sudah sampai tenggorokan, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala memperlihatkan mbe saq em tipaq, surga atau neraka. Diperlihatkan semua amal-amal tiang pelungguh sami, lueq atau sekediq. Maka di situ akan timbul penyesalan, "Wah, ya Allah, kembalikan. Kembalikan napasku, kembalikan umurku. Mana-mana semenit, 2 menit, akan kuimpakkan semua hartaku." Tidak ada. Bila nyawa sudah sampai tenggorokan, pintu tobat sudah tertutup. Sami hadirin Bapak Ibu rahimakumullah, lamun wah, nggih, lamun tiang pelungguh sami masih tican sehat maraq niki, mari kita gunakan kesehatan tiang pelungguh sami. Mari kita perbanyak berzikir, mari kita banyak berselawat, mari kita memperbanyak infak sedekah. Enggak di sini tau telawan adeq saq ate niki jari aman, adeq saq iniq meleng, adeq saq terbuka, demen genem girang dengah nasihat-nasihat para alim ulama. Sampun asar nggih Bapak Ibu rahimakumullah. Mudah-mudahan bermanfaat, mudah-mudahan bisa menjadi asbab hidayah tiang pelungguh sami nggih, tican keberkahan ilmu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Matur tampi asih, lamun araq taoq salaq tiang tunas maaf, lamun sekian araq taoq kenaq, mari fastabiqul khairat. Berlomba-lomba untuk mengerjakan kebaikan-kebaikan. Amin ya rabbal alamin. Matur tampi asih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lombok Dakwah TV, media dakwah menuju jannah.